Le The Chin Post rak zoh tawntu nu le pa hawikom dawt nan dihlak nan dam cio ṭheo lai tiah zumhnak le ruahchannak ka ngei. Media ah rak langh khawh lonak zong a sau ngai i tu hi ka bia rak ngai tawntu tampi nih nan van ka hlam timi ka theih tikah keimah pumpak zong in ca tampi a ka kuami an um hna le zei si hmanh ah pawcawmnak rian le zeidang dang kong ah khan kan van buai caah khan si i Pathian nih damnak a kan pek si ahcun August thla nikhat a si le tuzan hi a hram kan van thawk ṭhannak siseh law kan pehtlai te khan thawngpang chimnak lei le interview tuahnak lei te ah khan te caan pek khawh le kal khawh kha kan van i zuam cang lai ti kha biahmaiṭhi te ah khan van chim ta ka duhmi si. Le tutan hi kan theih bantukin Min Aung Hlaing cozah nih remdaihnak kong ceih dingah tlangcung hriamtlai phu le dothlennak tuahmi vialte hna a sawm hna i cu chungah cun cheukhat he remdaihnak biaceihnak zong kha an ngei ti kha anmah lei chimphuannak thawngin kan rak theih dih cangmi ka si. Cu kong he pehtlai cun CC hi te remdaihnak he pehtlai zeidah an ruah hnga ti bantuk zong kha mipi lakah mu biahalnak le ruahnak tete hna zong kha tampi a chuak tawn. Cu kong zong cu tutan ah hin zeidah an dirhmun le an ruahnak si ti zong kha ceihnak le halnak te kha kan van ngei pah lai i cun SCEF kongkau he zong khan biapi deuh in biahalnak kha kan van ngei lai. Tutan ah hin Chinland Council lei in Vice Chairman Pu Bawi Kung nih caan an van kan pek ṭhan i amah he kan van lang ṭhan kho le lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ta ka duhmi si. A rak lut hmasami paoh nih khan kan Facebook te kha kan live thlahnak te kha rak share cio hram u law ti zong kha van in sawm hna ka duhmi si. Tutan hi Facebook lawng ah khan kan van thlah ruang cu kan YouTube channel kha a tlam a tlin rih lo caah khan te a karlak ah khan van kan kan bar kan ti hnga maw a ṭha rih lo i a ṭhat hlan chung kha zei si hmanh ah mipi zawnruahnak he vai ah Facebook lawng khan tu bantuk interview le thawngpang chimnak te kha ka van tuah chung te lai i YouTube a ṭhat tu khan YouTube lei he Facebook lei he kap hnih in kan tuah ṭhan te lai timi zong kha biahmaiṭhi phun in van chim ta ka duhmi si. Si sia sia tutan zong caan na van ka pek ṭhan le ka lawm ngaingai. E atu lio cu kan ram dothlennak kong he pehtlai in mipi ruahning zong hi ai ṭhencheu ngaingai i remdaihnak kan tuah cang a ṭha ko lo a ṭha ko lo hme maw ti bantuk phunphun kha ruahnak kha um cheukhat nih vaya zeitin remdaihnak kan tuah khawh lai a dih dongh tiang teh hriam kan tlaih lai dothlennak kan pehzulh lai ti a ruatmi zong kha tampi num le cu kong he pehtlai zong cun CC nih zeitindah nan ruah nan hmuh hei ti bantuk te hna zong kha van kan ruah khawh ah khan cun kan lawm ko hnga le mah kan kan luh hlan te ah khan Pakhatnak ah hika zawn ah van in hal ka duhmi cu local government kan hnulei ah khan a hnu bik nangmah he interview kan i tuahnak ah khan reformation le transformation of local government pawl kha biatak te khan kan rak ceihmi ka si. Le kha kan rak ceihmi kong he pehtlai khan nangmah lei nih meeting ah maw asiloah a rianṭuannak ah maw zei kan ti la na chuahpimi asiloah kha kan rak ceihmi kong he pehtlai khan zei bantuk dah ṭhanchonak thlennak a um timi kha pakhatnak ah cun CC tang i ummi local government pawl thlenremhnak kong he pehtlai khan hmasa bik kha thil sining van kan ruah van kan chim hmasa law kan lawm ko hnga. Siseh, atu media hmanh nih biachim hi a ṭhat lei ah kan ruah ahcun pei a herh taktakmi si. Cucaah The Chin Post hmanh nih hi bantuk caan ṭha kan hmuh tikah hin kanmah Chinland Council ca zong ah siseh, Chin Revolution ca zong ah siseh, cun Kawlram pumpuluk ca pumpulukpi ca zong ah siseh, a biapi takmi si. Politician timi cu biachim le vei siman khangkhum hi tuah kha si. Paupia va lak i rianṭuan kha si lo ti kha hlan ah ka rak chim cangmi si i cucaah mipi hna kha biatak tein van ngai hna u law khoika zawn ah hin dah zei bia dah um i khoika zawn ah hin dah zei thil dah cang ti hi theih a hau. Mipi nan lung a pem lo ahcun. a si kho lai lo. Ṭawlhai phuaisi lawng nih hin ṭawlhai hi theih ah a nga lomi si. Mipi nih nan theih lawnglawng ah kan chambaunak nan rianṭuan ning kan rianṭuan ning kha kan theih khawh lai cucu a biapi ngaimi si. E atu van chimmi cu local government ti hi biapi takmi si. Detantara cozah kan ti atu hi cu detantara cozah ti hi ngakchia zong nih an thei cang le cucu lesi kanmah Chinland Council tang ah ummi detantara asuya hi hlan ah pyupin piang lei kan tuah lai kan rak timi kha atu cu a tak in kanmah meeting pi zong ah detantara cozah hi pyupin piang lei sahni hi ṭha tein kan tuah lai ti kha kanmah meeting biachan ah zong a si i cucu mipi zong nan lung aa lawm lai tiin ka ruah. A ruang cu ṭhatdeunak ah kan pan tikah hin na kan lawmhpi a hau. Cun na kan bawmh ve zong a hau i na kan telpi zong a hau. Hi mipi a temmi cu mipi khan an si ko lai. Kan ṭhat lo ahcun mipi nan tem lai. Kan ṭhat ahcun mipi nan lung ai lawm lai i mipi caah a ṭha lai. Cucaah local government timi hi hi hnu ah tu ah hin zeimaw cu le local government an ti e ti te hna kha a ce to in i vei tuni cu simpiak kha kai timmi si. E na bia halnak cu van dong te ning law asi kanmah reform tuah hau kan timi ṭawlhnai ka lai kan rak dirmi local government hi local government pongsan a ciari lu ruangah ṭawlhnai a phuaisi pongsan in kan kal i cucu kan maw lo kan rak thom hmasa mi kha si tikah mu i kum nga a van tling hnu ah hin reform tuah dingah sahnih ṭha tein ti sau dingah cucu meeting biachan ah zong si e ti kha van langhter ka duh kai lawm. Siseh sa ka lawm. Cuti si ahcun meeting biachahnak na van timi kha zei bantuk meeting dah si? Cu meeting ahcun anmah local government hruaitu pawl ṭuanvo ngeitu pawl kha teh meeting biachahnak ah khan an i tel ve maw ti bantuk te hna zong kha cun meeting i nan biachah ning bantuk khan thlenremhnak kha bum kho sehlaw thlenremhnak nan tuah hlan le nan tuah hnu ah khan zei bantuk tete kha dah ai dangmi a si lai, zei bantuk kha dah theipar mipi nih kan i ruahchan khawh lai timi zong kha fiangfai deuh khan van kan chim khawh ahcun kan lawm ko hnga. Si, kanmah Chinland Council meeting hi a voi thumnak Dutiya teṭang voi thumnak ka kan tuahmi a si mu. Council meeting biachahmi hi mipi nih theih aw aa tlak lomi zong um lai i khakha cu mipi sinah chim phung si lo. Cun cheukhat cu mipi theih ding bak ah a herhmi kha um ve i cucu tuni i ka chimmi hi local government pungsan te hi a sahni te hi ṭha tein reform kan tuah lai i ṭha te kan tuah lai ti kha mipi caah a si. Cucu mipi nan theih ding a si caah kha ka van chim i si. Cucu kan tuah lai kan ti meeting biachan ah hi kanmah local detantra acozah kan dihlak in hnatlami si. Cun form tuah ding reform kan tuah ding zong hi anmah local government i a ummi pawl luci pawl hnatlana tein remnak zong hi kan tuah te ding kha si. A ruang cu Town neitu pawl cu CNF hna an si lo. Cun Hludawma pawl hna an si lo. Kanmah keimah te le Detantara acozah ah aa telmi pawl kha kanmah rian a si. Detantara acozah hi kanmah local government a hlan ahcun annih cu CDF na kan ti tawn ko le ngaingai ti ahcun CDF ti a si ti lo atu cu local government ti in kan auh ding kha si. Khate kha na van chim bantuk i kan lung a tling. Cun reform a tuah ding zong hi anmah tein in ṭha tein meeting tuah i anmah nih khan hnatlakpi i local government pungsan cu zeitin zeidah si ti kha cu pinyasim pawl nih khan an chim te lai i khakha mipi hnatlana tein khan tuah hau. A ruang cu kanmah local i a ṭuanmi pawl lu pawl hnatla kha a so hoi lai lo. Kha zong nih khan a donghnak si lo cu. Anmah local government tang ah ummi mipi mipi pawl nih an tuahmi nih mipi nih khan hna tla lawnglawng ah cucu local government ti khawh si cu. Nangmah le ṭawng neitu keimah hnatla lawng kha nga lo cu mipi hnatla kha nak kha tu cu kan zul lai ti nak kha si ka lawm. Siseh, kan lawm. Hi ka comment a biahalnak a biapi ngaimi te van um le karlak khan van tenh ta tuah usih law. Hika Zabawi Lian King Bawl nih an van halmi si. CDF Zotung nih khan CNF flag an telh ti lo. CPU, CPA ah an i fonh lai timi bia a leng i CC nih zeitindah nan ruah a dikmi a si maw ti kha caan um cu van ka hal piak te law ti le kha kong he pehtlai khan zeital chim leh ding na van kan ngei kho ngam. Si. Ka ka bantuk bia kha thli si ko lai. Ka bantuk kha kanmah chungah a leng lem lo. Zotu nih hlan ah CNF alan nan timi cung cu ka vei ka lekhan kho lo. CNF alang si lo, alan si lo. 2023 ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေချင်းလင်း ruangah kha alang kha CNF alan si lo. Kha alang kha Chinland flag si, Chinland alan si. I Chinland alan hi Tantara acozah pawl CDF Zotung ti kha au ding si ti lo. CDF Zotung kha Zotung ram ah a ngan cem si ti lo. A cungah khan Zotung Regional Council timi um. Zotung Regional Council tangah khan anmah CDF te khan um mu. Cucaah anmah nih alang kha kanmah Chinland alang kha an thlai duh le thlai duh lo kha a biapi si lo. E anmah nih an pommi cu Ciantisa an cing so lio hrimhrim khan Chinland lam pei khan tlai i chia na ser ko kha. Cucaah alang an thlai lo thlai lo ti kha biapi si lem lo. Anmah Zotung alan te kha an thlai ve ko i khakha kanmah nih kan pawmpiakmi detantara acozah alang si ko i mu. Cucaah thlai khawh ka si ko. E alang va thlai le thlai lo kong ko ah kei cu ka buai lo. Cucaah CPU CPA ah kan duh lai ti te hna kha cu a salem lai lo. Puinpui le ka chim ahcun ti. Atu hi Chinland Council bantuk i phusi che khong nei i local government tha te a kal i mipi pa nih mu kei cu ka tel lo aw keimah tel lo i Chinland Council a rian a ṭuanmi pawl hi mipi pa an tam ngai aw. Khan ha pawl kutang i um i cu ti si lo i khi a per ve a dang hna Chinpi nih ah phu hmete sinah va um cu an duh hnga maw? An duh lem lai lo. Kei cu ka duh lai lo. Cucaah kha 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 cu ve cheukhat Chinland Council ah tei vei khi hmunhma hna nei ti loin ai nga zi ka sa kuen hna tuahmi pakhat pahnih hna cu an um kho men cu ta. Khan ha no bial kha ngai ding si lo. Anmah pi tulu thu khi a biapi si. Cucaah kha kha cu bia vai vuak mi si lai mu ka lawm. Siseh kan lawm cuti si ahcun kha kong he pehtlai khan cun biavai vuan biachok vai deuh si ko lai ti kha hika zawn ah han biafiang van kan chim le lunglawmhnak tampi kan ngei. Le Local Government of Chinland Council kong he pehtlai khan van chap tlamtling deuh in van chap na van duhmi um maw mah kha um lo si ah khan cun biahalnak tang ah khan kan van lut hnga la mu sia. Sise local government Chinland ti hi ve a saupi kha chim ding a si mu tuni kai timmi hi kha local government kong kha kan lung a pem long long ah hin Chinland cu ti sau kho si khate kha van pe ta lai aw. Ah atu hi Chinland Council hi zei nan tuah lo Chinpi cozah hi Chinlung a cozah pei nan si ko hi ti te hna kha an ti tikah a dik ngaimi si kha kha. I kanmah chekhang upadi hna thong hna se tong Chinland hi zo tua u law. Ochozi biatak te ah Chinpi ni ah Chinpi ah a tuah dingmi pawl cu kanmah Chinlung ah a ṭhumi pawl kan si lo. Detantara kan timi local lei i a ummi local government pawl a hlan ah cu CDF nan timi kha si cu anni pawl ah khin mu timi si. Annih nih san an tlai lo ahcun zeihmanh ochozi a kal lai lo. Annih nih an lungpem lo ahcun zeihmanh khi aa tuah thiam lai lo. Cucaah Chinpi cu ochozi ṭha tein siyi ochoyi naingai ṭha te kan kal kho na ding ahcun anmah local government pawl detantara acozah pawl kha an cozah khi local government pungsan a si a hau. Cun local government pungsan a si hnu ah khan local government phun ning tein a kan hruai a hau. Cu lawnglawng ah khan Chinpi acozah he pehtlaihnak nei lai i a hma kal lai. Kanmah Chinpi Chinland Council nih hin direct va uk khawh si lo. Kan phuasi pung hrimhrim ah local government cu khati kha uk phung si lo. Anmah te nih khan bai thil tuah khawhnak ding ah kha tampi an rak nei cangmi si. A chekhong pari ah kan tel cangmi cu zeidah bantuk a si ti ahcun local government pawl nih aana kan pekmi hi pahleili bak a si siapa. Kanmah nih Chinland Council Chinpi cozah nih tuah kho lo dingmi vei aana hi nawl hi pahleili kan pek. Cu lawng a si lo, cuincian aana kan ti mi a tang rimi zong kha anmah kan pek chih. Cun concurrent power kan ti i putui in tuah khawhmi aana pawl hi phung 19 a ummi cucu anmah zong nih an tuah khawh kanmah nih kan tuah khawh ve mi si hoi. Cucaah local government ah hi ana di ana kan chim ahcun sise za khai hnung cu local government ah hi naingan yi ana si yi ana ocho yi ana tia si yi ana um di siapa. A um dih tikah khan zeitik hmanh ah Chinpi acozah a cawl zong ah a cawl kho lai lo. Chinland Council a cawl kho lai lo. Cawlnak nawl nei lo. A chekhang upade nih a pek lo. Cun kanmah local government hrimhrim nih hin mah ti nih kal ding kha si. Cucaah zeiruang ah dah Chinpi hi ṭha tein siyi naingan yi uchuyi tiah si ṭha te a kal kho lo ti ahcun kanmah Maraland Council a simi local government kan ti ve cu mu tel in keimah tel in kan local government hi a ciangkuang lo. Kan local government hi local government pungsan si lo i ṭawn hna i a phuai si bantuk a si ruangah khan Chinpi hi atu ka chimmi khua a tlamtling ri lo ee cucu reform kan tuah lai ee tinak kha si. Cucaah local government timi cu naingan yi, ocho yi, cu tia si yi kha a kalpi ve. Atu chinchin cu vawleicung ah um bal lomi si hna kha kal chih cu aw. Local government tangah ralkap nih cu vawleicung ah um bal lo. Hi hnu zong um lai lo. Hi hnu zong vawleicung um bal lai lo. Kanmah tu kanmah lawng hi vei ṭawn hai kala si ruangah khan local government nih titan tein tamro nei ta CDF khi nei cu. Cucaah a ropui kho tak mi si tikah local government pawl hi ṭha tein kan sersiam lo ahcun sanhi ṭacia tein kan ṭiso lo ahcun sanhi ṭacia a simi a zichin neimi minung pawl nih a kan hruai lo ahcun Chinpi cu a kal kho lai lo. The whole Myanmar zong a kal kho lai lo. Atu tanai nga lo tain tai cu chim a hau lo. Zeitin man a phiu phe a si rih. Kanmah Chinpi a sin hi cu ve Kawlram he kan tahchunh ahcun ti advance kan si ngai. Kan advance na tein khan ve tampi rem ding kha hau ri ruangah ka kha local government hi a ciangkuang lo ri lo e cucaah hi te hi atu cu reform kan tuah lai i local government pungsan kan kal tikah cun siyi naingan yi ochu yi dia si yi a ṭha cang lai ti nak kha mipi sinah thawng ka van thanh duhmi si ka lawm. Siseh lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu thawngpang na van kan thanhmi kha mipi zong nih theih kan duhmi le kan ruahchan ngaimi pakhat a si i a tak kan makha anmah CC nih siseh cun CC tang i CC he ai pehtlaimi kan ti la cu kha i local government pawl hruaitu hna lungtlinnak tein biakhiahmi ceihmi le remh ding ah timhtuahmi a si timi thawng kan theih tikah khan mipi zong kan tha tho cio ṭheo lai ti ruahchannak kan ngei a tak kan tlamtling hram seh law ti zong cu kan si kho tawk in kan rak zuam cio hna lai i cuti si ahcun Vei kha atu local government kong kha tlawmpal te van lonh ta rih usih law, SCEF timi kong he pehtlai khan kha a dirhmun taktak kha fiangfai te khan mipi nih kan hngal kho lo men cun F, SCEF timi cu zeidah a si ti bantuk zong kha mu a thei lomi kha tampi kan um kho men. Kha kong he pehtlai khan van kan chim hmasa law biahalnak dang te hna zong kha kan van lut ṭhan te lai si. Siseh kai lawm. LCEFCU ti ding kha si. Atu ko hi pahnih an vai an an kal tak ti dak si. An min kha sau tuk ruangah khin ti. A vai a so fom kha pahnih an kal tak. E a si ko cu hi te hin si. Steering Council for Emergence of the Federal Democratic Union ti kha si. Cucu Mirang holh a si mu. Nan Kawl holh kha ka chim ti lai lo. Khakha atu kau cu panga paruk a um ding kha si. Atu kau lawng te paruk um le mah cungah khan ti pali lawng khan lak. E, Democratic Union ti kha an hlonh tinak kha si. Cucaah Federal Pi Thong Su Po Thu Yi U Song Kong si ti kha si ko cu. Ca amin amin ah khan cun vai van kal tak u si law amin kha sau ngai le an hi tara lei diu kha ka van chim lai aw. Si LCEF hi kei cu S hmang kha ka thel lo le CEF ka ti tawn ko. CEF hi Kawlram pumpuli huap in nainganzi u song kong si si. Chinland Council bantuk mu. Chinpi ah Chinland Council nainganzi u song kong si si a si bantuk i CEF kha Kawlram pumpuluk caah nainganzi u song kong si si. Mah ah hin member timi le mahamei ti i phun hnih an ṭhen. Member luh khawh hi cu a san deuhmi si i a har deuhmi zong si. O mahamei tu hi cu a foi ko. Hihi mahamei ah kan i tel ve lai tinak kha si ko i phun an member ah hin ti. A hlan ah cun cun team P member le team P member tin hna kha an um tawn le atu cu si lo phun hnih kan ṭhenmi si. Kha sia cun atu i member ah a lutmi pawl cu nan thei ko kha. A hlan i K3 C a ti diomi Kachin le Karen le Karenni le Chin le khan si. An la da NUCC NUG kha Kawlram acozah bantuk kha dirnak tein naingan taka zong nih a ti hman piu lo. Cun kanmah Pitwin zong nih hin tam deuh nih khan kan cozah i a ti hma kan piu lo. A ruang cu acozah a ti hma kan piu lomi kha anmah rengreng zong cu an ciangkuang lo cata. Anmah NUG zong cu an ciangkuang lo le an dam lo le a ti hma kan piu kho lo. Cucaah ram a hroi kho ding si lo an ti tikah khan khate kha a su phuai te khu an ni khan a cang lo lo cang acozah bantuk a si ti lo i CNF a sin khan si cang tinak kha si lai cu. KIO a sin khan si cang tinak kha si NUG kha. Cu ve bang in CRPH kan timi kha Hluttaw amah a suphuai zong kha a suphuai takhu an in khan an um ve. Mah kha a suphuai pawl kha paruk kha atu cu Usawng kong si ah khan an i tel i amah nih kha kan hruai. E ukatha vialte pawl kha ukatha a phuai an i ti le ni cu Nainganyi ah khan a dik ah a hruaitu khan si. A tang ah khan a tuyi hmu hna khan um le a tuyi hmu hi phu khat ah pahnih pahnih cio nan ra lai an ti le pahlei hnin si ko cu pahlei hnin si. Cu na khan ve annih hi a chekhang upadi cu nei kho ding si rih lo le mu. A chekhang upadi bantuk a simi a fate kan timi lo ngan lai ngiu in an kal. Lo ngan lai ngiu ti cu term of reference tinak kha si. TOR an ti tawngmi kha mu. Anmah hi TOR hi ngaingai ti ahcun a chekhang upadi fate bantuk kha si ko. Khate nih khan an hruai. Khate kha tu khan tuah thluahmah i mah mu te cun an kal i an hruai. E, member ah khin cun a tel mi cu atu nan thei bantuk ka chim cang i Mahamei ah khin cun an i tel cio ko lai. Ti a bei atu hi AA hna zong khan tawn. Cun a dangdang hna kha chim lo a ṭha lomi zong tong thluahmah. Abu Dhabi ah SRA an timi Revolution Alliance pawl zong khan tawn i an nih pawl kha Mahamei ah i tel te ding kha si lai. Mahamei na tel dih lai. Hi CEF hi Kawlram pumpuluk ah ṭha tein bochan awtlak a simi CEF a si khawhnak ding ahcun kanmah mipi le ṭawl a phuaisi pawl nih hin tha kan pek a hau. Kan zuan hnawh a hau. Cu ti lo ahcun bai naingatika nih zeiti hmanh a ti kan piu a ti hma kan piu lai lo. Cu kan i rual fawn lai lo. Zeiruang ah dah Chin pawl hi kan i rual lo ti ahcun bai kan duh po i um kan duh. Abadami ah hna thong na sia tong Chin le phusi phung a che khang upadi kha tha te kan sui chaw. Kan sui ma kha i pum khat bak ning kha mi cheukhat ma zong a ruat mi mi pali pangan pathum pali hna nih kha nai ngaji chia ru khan tua le hna thong na sia tong phusi phung che khang upadi kha a kha kan i fum ton duh lo. Kha bantuk pawl kha ting khan sa i lak ngai ding si. Mi ṭhalo cang i tuah kha ṭha lo tamain ta zakhan zong kan si lai kha mu. Cucaah atu zong hi CEF hi tapi lo tain tai ravar le CEF a um duh lo i ma mahamei hna zong i tel duh lo i ma te kan um lai timi phu khi cu vai mi ṭhan si fawn lai lo. Punpun nih ka chim man cu mu mi ṭhan si fawn lai lo. Kha kha kan i fumtonnak ding platform kha an tuah cang. An tuah cang kan i tel duh lo khu cu a ṭha ko i i tel duh lo khu cu mi ṭhalo kan si lai. Kha kha si. Cucaah mah kha kan i tel dih ahcun nainganka nih a ti hma kan piu lai i kan i silong lai i ral kan teinak hmunhma a si. Cucaah CEF ah hin kanmah Chinland Council cu vai tha kan pek ngai. Ya Chinland Council nan lu lo ti kha vai a leng lawng kha thangmi aw hnga kha thang. Hiti hin si kan thei lo le si. Chinland Council direct lu hi kan duh. Direct bak in lu kan duh. CNF nih zong nih a duh. Natein van ruat tuah u law, hna thong na se tong a che khong pari ah kan i fum ton duh hoi lo le kanmah Chin pawl cu ve kan hru ah maw kan ṭhal lo ruang ma ka thei ti lo. Kha khan kan kuai chata. Kan kuai tikah khan ICNC ti bantuk, CB ti bantuk, CPU ti bantuk e an i ṭhen ṭhen dih tikah kanmah Chinland Council kan lu ahcun an zai hoi lai ta. An zai hoi lai i he ti kha i rual lonak kha tampi chaw hoi lai tikah khan eh um ko seh an ti. CNF a ne in an lu hmasa. Cun Hluttaw ma pawl cu an lu cang cu mu. Kanmah sinah Chinland Council aa telmi Hluttaw ma pawl cu CRPH ah i i tel cia kha si i CRPH sin in ṭasin anmah zong cu an lu cang tinak a si. A lu rih lomi cu kanmah myone nih data an ti tongmi data an tara cozah pawl cu kan tang si ta. Myone nih data data an tara pawl kan tang hnu cu Chinland Council cu a tan beh. Chinpi a cozah cu a tan beh ti kha ti kan i tel kho rih lo tinak kha si. CNF pawl nih an ti lengmang mi cu Ngeinchai hna hi kan ti lengmang le kanmah nih ṭaphe nih an sewin sa lo. Kanmah lawng cu her chek kan ti, Chinpi pawng siji kan ti, kan kal kan ti le tu tian cu zeihmanh hma kal lo. Lentecelh bantuk in an um lengmang le. Hi hnu ahcun Chinland Council zong kan lu lo ko cang lai. CNF hna zong nih an ti ko. Kan mawhchiat sile mawhchiat ko cang hna seh. Ti zong kha atu cu kan thinlung ah hin i fumtonak kan duh tuk ruangah hin pei Chinland Council lu kho lo i CNF di a lu na zong cu a si cu. Cucaah CNF a lumi cu kanmah lu he aa khat ko i kanmah Chinland Council cu CEF hi kan support. CEF a kalpimi muara hi zohchun nih nainganzi zong hi kal ding ah kan i timhmi si kai lo. No ka thei lo eh. Atu na van chim ning sia khan cun sia CC kha CEF ah ai tel kho rih lo, ai tel thiam rih lo tinak kha a van si le. E, cuti si ahcun CEF nih khan AA zong kha an ton hna timi thawngpang kha kan rak theih. AA hi nangmah na hmuh ning hrim ah teh mah hlan zong NUG dir ka zong ah ai tel duh lo le a fawinak cu amah te bak khan a dirmi le a kalmi le ral a dohmi khi a si. Hlawhtlinnak zong tampi cu hei hmuh cang e. CEF ah hin teh ai tel duh te hnga maw nangmah na hmuh ning ah? Ah, hin hin si an nih AA khi Arkan Army khi ULA khi a dream khi a chim le Confederation a ti khata. Confederation si ahcun i tel kho si lai lo. Atu i CEF aa telmi cu federal zungci hmuh a neimi lawngte an si. Kannih cu federal i kan kal lai Kawlram hi cu a timi lawng nih i tel kho si. Badabia kanmah Chin hna hi independent kan kal lai, confederation kan kal lai ti ahcun kan i tel lai lo. Khakha nai ngei zi hman che kha biapi cu. Cucaah AA khi confederation a nei sung ti le kanmah CFI hi cun aa tel kho lai lo. A ruang cu member timi cu mai member nih policy a chiahmi kha zul a hau cu. Cucaah mahamei ah hin ca aa tel te ko lai. Mahamei ah hin ca aa tel ko lai. Kha si ko an i ton ko i mahamei ah i tel lo cu a nga lo cu ta. Ṭawl hai tuah timi nih mahamei ah kaa tel duh lo ti cu a phung si lo. Mahamei ti cu tampi um lai cu ta. Naingazi mahamei um lai, siyi mahamei um lai i siyi mahamei ahcun aa tel thengtheng ko lai. Khakha chim dingmi a si. Amah AA lawng si lo i a dang vei phuaisi pawl zong hi member ah aa rak tel te ding zong khan um i mahamei ah aa tel ding zong khan tampi an um an um ai. Cucaah CEF hi kei cu vei hihi Kawlram pumpuluk a kan hruai khotu ding a phuaisi si tiah ka zum i mipi zong nih than an pek ding ah vei sawmnak dang zong kan duhmi a si ka lawm. Mm. Se biachok vai te ko si lo ke bia ke hawile sinin ka theih bah mi cu tutan pau dothlennak ah hin a biapi ngai in ai tel ve mi phu khat cu Hluttaw palai 2020 thimnak lio i teinak rak hmumi Hluttaw kuzale pawl kha an si ti si le i Hluttaw kuzale pawl he cheukhat nih cun an tuah khawh taktak mi khi zei huham ṭung lo ah khin dothlennak tu hi vei ah a phunphun khin khi hna an hnawh an hnorsuan hei ti bantuk in a chimmi le a ruatmi khi an um pah len le cucu nangmah a chung a ṭuanmi hei amah Hluttaw palai pawl he zong ai bia chawnmi le bia ai ruahmi rian a ṭuan ṭimi si ko caah khan mu tuten dothlennak kan Hluttaw palai pawl le an kan dah an dirhmun hi dothlennak ah hin dothlennak hi a ṭhawntertu thazaang petu lei maw an si maw siloah ṭhawn ding ah a dawntu maw an si a dertertu deuh dah an si mah kha kha nangmah a chung i rianṭuan ṭimi na si ko caah khan mah zawn te kha biahalnak um pah le ne na van kan chim kho hnga maw? Si, a si ko. Minung pumpak kha soisel kha ṭha lo i mu. A bua tlak i soisel cu ṭha ngai ko siapa. Ak a na hlah u. Chinland Council hi nan ciangkhuang lo timi kha ṭha mi si. Pu Boing Ku mi hrut na si ti tu khu cu vei ngakchia bantuk lo lai mu. Cucaah anmah hluttaw pawl kha an mi nih sawi ti kha cu ṭha lo. E hluttaw pawl khi a hlan ah ka rak chim lengmang ko. Vei khua nan ruah ve ding a haumi cu ti. Khoika in an rat ti kha haw nan tuahtan piak lai cu. NLD party i a rami Hluttaw pawl cu keimah bantuk an si ko lai cu an ciangkuar lomi an tam lai. A ruang cu Daw Aung San Suu Kyi vote kan pek ruangah anmah kha an rak telmi a si. Khate kha nan tuah piak lengmang lai. Nan tuah piak lengmang lai. Tati pokala i a rak tlingmi a si si ahcun respect ngai ding si mu. Cucaah Daw Aung San Suu Kyi party a rami Hluttaw an si tikah khan Kawlram pumpuluk huat in ka chim ahcun tongpung tongpung hnapung khi cu hlawn ding an si ko lai. Hman awn an tlak lai lo. Tongpung ṭapung te lawng khi hman awn an tlak lai. Cucu Daw Aung San Suu Kyi a boruak kha rak si mu. Cucaah cu ve bang in kanmah Chinpi ah ummi keimah he rianṭuanṭi pawl zong cu ka thei tuk hna he teh. E an seiwin sami khi nainganzi khi a cawn chom deuhmi kha an tam. Nainganzi a cawng chom deuhmi khan tam tam le ready khan si rih lo. E tin yu ne ri ti kha si mu. Zeipaoh cu cawn cawn ding cu sina tein khan cawn lengmang cu a hau lo sata. Tawe tal cu thiam cia ra hau sata. Tawe tal kha cawn a hau sata. Cu ti lo i zero bak i ra i tan cheu i thok cu hna hnok ngai sata. Kha kha si i cun an khuaruat khi ka zoh tikah mu an khuaruat ka zoh tikah nainganzi ti dah change kan tuah lai i vei a tai khan hi zeitindah kan tei khawh lai i cun mi huat in khawh ding ah le cun vei bia hmaan dirpi ding hi an ngam hrimhrim lo. Mah na chan cu vei thopan khi vei zeidah phaisa kong kong hna le motor kong kong hna thilri kong han boi deuh ko ee. Nainganzi ah vei khi i sik i ti khi ti lem lo. Thilri kong kong hna khin an boi deuh ko. Cucaah aw an te nau ko hi teh caan caan ah zong cu ka ti pah tawn hna i khakha minung cu vei a phungphun kan um le an dihlak zong cu si lo mu. A ṭhami zong um ko, a fimmi zong um ko i tam deuh kha cu an ciangkhuang lo tinak kha si i cheukhat nih an chim i hna hnok an si ti hna zong cu vei an a maw lo le a in kho lo le si ko lai cu siapa kai lo. Bia zong cu tampi nan va i ruah ko hna lai i kan kal dingmi tlangtar vai ah hnu deuh kan van hal dingmi tlangtar he ai pehtlaimi cu si ko nain Hluttaw palai pawl he pehtlai khan bia kan van hal lio si caah khan anmah kong he pehtlai in van hal chih lawlaw ka duhmi cu tam deuh nih cun annih khi politician kan ti ko la cu a tak la dia um va si kha cu vum ko seh law tawlhanzi tama tak he si lo nainganzi tama sawh deuh an si caah hin annih nih hin cun dothlennak hi kan va tei le tei lo ding nakin anmah ca nanganzi ya thu nanganzi a khun i hei ti bantuk hmuhnak ding lei deuh khi annih cu an ruahmi a si lai ti kha a ruatmi le a chimmi khi an um pah len i cucaah cun atu tiang atu tiang dirhmun ah khin teh Hluttaw palai pawl nih kha dothlennak hi tha kan pek cio bak hau kan i biatak a hau ti lei khi maw an dirhmun a si deuh asiloah ngingchian yi maw peace talk lei kam hi dah an dirhmun a si deuh timi kha nangmah na hmuh ning te zong cu van kan chim chih law na lawm ko. Si, kanmah Chinland Council aa telmi pawl hi cu vei kanmah Chinland Council policy hi an zul ngai ko. Khi bantuk ah khin cun an khuaruatmi khi kei cu a ṭha ko ka ti ko. A dang pawl hi cu ka thei hna lo. Kan pawng ah um lomi hna kong va chim lengmang zong ka ṭha lo mu. Cucaah Chinland Council aa telmi pawl hi cu biatak tein do ding khi an duh ko, tei ding khi an duh ko. Cu bantuk i ve kanmah a khuinzi hmun ah ding ah ti i ve ṭiau ṭapau in thil tuah ding zong kha cu an khuaruah a um lo. A ruang cu ka hin Myodin data detantara lei i a dothlengtu pawl le CNF CNA pawl he umti kan si tikah hin cun tenga nani tenga musu nani musu ti bantuk in mu pawun cin nih hin a zai kha ve le an thinlung te hna he aa thleng ngai ko. Hi kha bantuk ah khan cun Tio Tapau i a chong ti kha um lem lo. Kha khu sa tha ko. Hello. Siseh law tampi lunglawmhnak tam kan ngei i biahalnak dang te khan van kal u sih law Chin miphun hi keimah pumpak zong hin i lungrualnak kong hi voi tampi kan theih tawk le kan thinlung ummi kha kan rak chim cang i i lungrual hna seh ti hi mipi zong nih kan duh bik mi si le asinain mah hihi kan i lungrual kho bak lo le hi zei ruang thla si hnga aw ti hi pumpak kan ruahmi le tuaktanmi cu kan hei ngei cio ko i asinain a chung bak in a ṭuanmi le Vai ah biatak tein kum li kum nga chung dothlennak a tuah cangmi CC hruaitu pakhat dirhmun in hi atu tiang Chin kan lungrual khawh lonak hi a zei ruang te theng ah khin dah a si hnga, a ho chanbau le a ho tlamtlin lo ruang ah cun dah a si hnga ti hi mipi kan thinlung chung ah hin a um cio mi cu si i cucan si lungrualnak kong he pehtlai in dawn khamtu bik hi zei cu dah a si ti kha van kan chim kho law kan lawm ko hnga sia. Dawnkhantu cu um lai cu ta. Mi ṭhalo an um lai cu. Vawlei cung ah hin mi ṭhalo an um ruangah hin pei buainak ca chuah cu. Mi ṭha an um ruangah hin ṭhatnak a chuah i mu. Cucaah aho hi dah mi ṭhalo ti cu kei cu ka thei ko cu te chim phung zong si lo mu. Kei cu ka thei ko hna. Ve ka dai ka diary chung ah hin ve ka thinlung ah hin ka chiah dih ko. Aw ni hi cu mi ṭhalo si. Amah hi cu mi ṭha si. Aw amah hi cu mizer a si. Amah hi cu lungthiang si ti zong cu ka thei dih ko. E mi ṭhalo an um ruang kha si ko. E aho dah ti kha cu mipi si zong ka chim phung si lo i khakha si. Number one ah. Number two cu khami ṭhalo pawl an lentel na celnak ding ah khan hmunhma kha kan rak tuahpiak sual kha kha rak si. Mi ṭhalo pawl hi ti hmunhma te khan an tuahpiak sual ahcun te khate kha lente na cel lai i an hrawh lengmang ko lai. Thil ṭhalo khan rak hrawh lengmang ko lai. Khakha cetual cetual kan ti maw bawlung kuin te khi bawlung an lente na celnak ding te kha bawlung kui kha kan tuahpiak sual le khakha mah kha a biapi ngaimi si. Cucaah ka ti lengmang mi cu kei hi psychology seipingi ah lakmi ka si tikah mi ṭhalo pawl hi an ṭhatlo kan thei bu ko natein cawl kho lo ding a tuah hau. Cawlcannak ding te hi a hmun te kan pek ahcun tung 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 an cawl lai mu. Eh ram kha an kauter kho ngai cu. Kha kha kanmah kan chambau kha rak si. Lentel celnak kha kan rak pek sual kha si. Cun a pathumnak ah zeirung ah dah hiti hi um ti ahcun a ṭha ngaimi i fumton khawhnak dingah lung i rual khawhnak dingah inn kan rak sak kho lo. Lungrual khawhnak dingah inn te kha rak sak ka te he kan um lai aw nangmah mah khan te hin um lai ma nang a khan nak hi meeting room si lai ti kha tuan te khan kan rak tuah kho lo. Kan rak tuah kho lo. E mi ṭhalo pawl lente i celnak ding kha kan rak tuah hmasa. E mah te kha lentel na cel le inn ṭha kan sak ṭhan i lungrualnak ding ah inn ṭha kan sa i na ṭhong na se tong hna kha inn ṭha ngaimi kan sak cu aw. Nate na ṭhong na se tong kha inn ṭha ngaimi lungrualnak ding kan rak saknak tein mi ṭhalo pawl lente i celnak ding kha rak um diam cang. Mah te khan an i ta cha tua bi. Ka te an siarem cang le an ra duh ti lo. An ra duh lo na cun ka kal ahcun ka hmun ah hin ka um ahcun lu le ka tuah khawh lai. Lu zong ka ṭuan khawh lai. Cun hika lei ka kal ahcun ka ne ah hi a bi lai i lete ka cel kho lai lo. Ka hin cun ne ah hmu lai lo. Ne ah ka hmu hmanh ah hin ka duh bantuk i ka kal kho lai lo. Kan ti ruangah an ti ruangah khan an ra duh lo. Cucaah vei kan hruh lio ah hin ti lentel ṭhatlonak kan tuah hlan ah hin ṭha te hi inn te hi rak kan tuah piak hna selaw mah te ah kha vung a kan khum ahcun kan kuai lai lo. Atu cu si lo pakhat kan tuah ka lei khi um cang ka kan tuah ti atu zong hi ka tuah tuan le ngeinchanzi kan ti Pu Lalu Uma nih a chimmi kha ka thei ee vei lai nga kanmah unau Chin pawl cu i fumtonak ding ah a chekhang upade ka tuah piak hna le lehman thu duh lo a ti le khakha a dik lomi si. Anmah kha vai ka ngai lengmang le ziah hi ti hin Mizo holh cu ka siam siak ka kan siam siak ti ma si kan tuah piak ti ma si. Oh khakha si le Mizo holh kha ka ngai lengmang le ziah Mizoram nih cun a chekhang upade kanmah caah cu suina nawl zong an nei lo pi. Tuah u kan ti le an tuah duh lo ti kha cun a dikmi si. Cucaah a check upadi hna hi a thar in suai ṭhan hau lai cu ti kha kan hna tla dih cu mu. Chinland Council nih kan hmami hna ṭhong na sia to hi kan hrawh lai i a check upadi a thar khan nan sak lai i kan ser kan ser lai i ma khan kan i fum tawn a ṭha cang kan ti ahcun a check upadi hna ṭhong na sia to kan hrawh lai cu. Khakha tu tiang kan tuah kho lo. Cucaah a thar kan tuah ding ti zong he kan habe a si lo ngai. Lentel ni cel hmun kha um di cang le pakhat a hian sia cu pakhat nih ve ka ṭhut dan a um ti lo a ti lai. Pakhat nih ve ka hrawhhrawl na ding um ti lai lo a ti lai. Hi hi kan rak hru lio ah khan kan rak kan ti dih hna sala ṭha. Abu Dhabi ah Arakan Army hna cu ti ULA hna khi ve a chekhang upadi zong khi a ṭhami si lo. Democracy zong an hman lo ni khi ana khi communist time ba ke dai u an ti le an dai dih ko khi ta. Chin pawl cu khi khi kan ti ahcun an duh hoi lai lo. Democracy lawng kha kan duh hoi le. Democracy hman ah khin ti ve American democracy nakin khi a ṭha deuhmi kan duh kan mah Chin pawl cu. Pathian hna nih an a sermi hi van i rak tlak sehlaw mah lawnglawng ah khin kan i fum tawn kho hnga maw? Ka thei lo siapa. Kanmah te hna nih suaimi khi zeitluk a ṭha zong ah a ṭha lo an ti hoi lai i kei cu ka lung a dong bak ko. Cucaah mi ṭhalo kan um tinak kha si ka lung. A chung i a ṭuanmi kan pa pakhat dirhmun i na lung a dongh cangmi khi cu i lungrualnak kong he pehtlai khan cun na lung van dongh cangmi khi cu i lungrualnak ding ah hin ruahchannak a um ti lo tluk khan kan var van ruah khawh kha si i hmailei a vum si le phundang ka si seh law i a ruang bik cu na van chim ning si ah khan cun i hmasa ah van thok ka lio hrawng te ah khan hruaitu rak thimmi pawl hruaitu rak khinhmi pawl nih khan mifel zong cun vum ve ko lai nain tam deuh cu mah zawn ai ruatmi mah hmuhnak miaknak mah hlawknak nuamhnak ca i a rak ruatmi hruaitu cheukhat nih khan khi dothlennak taktak kha si lo anmah ca hlawknak ding ca lawng kha rian an rak ṭuan i khakha i lungrualnak inn ah khan luh an duh lo anmah tein kha i lungrualnak inn ah luhnak khan mah tein um i mah hmunhma ah mah duh paoh in khuasak kha an duh deuh ruang a si timi na van fianternak nih khan a ruang bik cu hruaitu hna lungput le nunchan ziaza ruang ah a si ti kha a van fiang ngaingai. Cuti si ahcun siaherhnak va um ṭhanmi cu CBC USA GSA thim tharmi kan ti lai cuti Reverend Dr. Hrang Hrang Hlei nih a Facebook ah khan a ṭial i cu a ṭialmi zong ah cun a timi cu teinak kong hi nan kan ceihpi len zong ah kan nan lung ai rual lo nan i funtom lo ahcun kan hnabei nan sei lo a ti kha a Facebook timeline ah khan a ṭialmi a phawtmi te kha hmuh khawh a si. Kei chim duhmi cu lung i rual ṭung lo i atu dirhmun ah khan cun teinak hi teh kan hmu kho ngai hnga maw timi kha mipi thinlung chungah lunghrinhnak le biahalnak kha nganpi a chuak khomi si. E atu dirhmun hin titin kan van kal kan kal cio mo lai i zeidah kan va lawh te lai. Kan lung ai rual ṭung atu na van chim ning ah khan lungrualnak ding ah khan le ruahchannak kha a tlawm tuk um lo bantuk dirhmun a si tikah khan cucu zei cu dah kan kan pain ṭan te kan destination kha kheka zawn khi dah a va si te lai zei bantuk dirhmun ka dah a si te lai timi kha ruah a har ngai i mah zawn te kha sia zeitin dah na ruah na hmuh ning si? Sia amah GS Tharpa nih a chimmi kha ni cu upa bia bantuk a chim i mu. A caan caan ah cu kei cu upa bia hi online ah hi cun a ṭhio lo ka ti i mu. Ngakchia bantuk i bia chim hi a ṭha deuh ka ti ruangah hin ka bia hi a caan caan ah ka thleng lengmang. E mipi seingun san ding ka chimmi si. A chimmi kha kan hnabei nan sei lo a ti i cucu upa biachim a si. Hiti hi chim sula ṭha deuh lai tiin ka ruah. Kei sining lo vai ngakchia bantuk ah ka huam ti lo ti ding khi si. Kan hnabei sei lo ti ka huam ti lo ti si law. Ka kha keimah hna nih cu ka tabaw pau deuh lai. Mu a chimmi kha dik tuk hna teh. Thli kan thli lawng cu a ngau ti lo ta. I rualnak hi teinak si cu. Kan thazaang cu i rualnak ah um cu. Cucu an thei dih si ta. I lawlaw se cu anmah GS pa kha ka leh ahcun ti. The whole Chin hi cu ka ti ngam lo. Atu ka chimmi kha the whole Chin kong ka chimmi si. Kanmah Chinland Council hi cu atu cu kan i rual thluahmah ko cang. Kanmah hi cu. Chinpi cozah kan tuah khawh. Pathian dawtnak in kan tuah khawh. Kha ka cu kan aung min lo maw? Cun atu kha local government hi a ciangkuang lo. Cucaah local government hi a dammi local government system ah kan kal cang lai kan ti kan dihlak kan ha tla i atu cu hma kan la cuahmah lio si. A tlantling ṭhiamṭhiam hoi lai. Mah hnu kha cu Chin rampi cu CC tang ah ummi Chinland Council tang ah ummi cu a ṭha dih cang si ta. E kan i fum tuk kan i rual cang hnu cu kan ṭhong lai cu. Atu cu ralkap lei cu kan ṭhong cang lai cu. Khakha bia kan ngai cu mu. Natein mah khan zeitik ah dah hin dah kan i fum tawn ti ahcun te lungthiang te kan i fum tawn duh lo. Khakha. Pressure kan in kho lo tikah he kan i fum tawn khawh. Cucu ahcun na lungpem ko rua. Kanmah lungthiang tein mu Thomas nih Pathian kha Pathian cu na thaw ma thaw lo ti cu vei na tho ṭhan ṭhan lo hi na kut kan in ton hmasa lo ahcun a ngah lo. Na kut ah hin in khen ah a hma kha ka ton lawnglawng ah kan zum lai. Ti bantuk Thomas nih a lungkhong taktakmi um le Jesuh zultu pa kha Jesuh nih a timi cu a ṭha ko a si ahcun rak ka ton a ti le a tong i na tho taktak ko hih a ti le Jesuh cu vei a lung caah a lawm tuk lo. Nang cu vei hmuhnak bakin tong bak ah zummi na si. Mana chan cu hmu lo tong lo te a zummi kha thluachuan co deuh tinak kha a leh. Cucu si kanmah tu i Chinland Kawngsi zong hi lungthiang te kan i fum tawn lai cu ti kan ti lai hi ti si lem lo. Presia kan in kho lo tikah khi kan i fum tawn kho si. Cucaah presia ti hi PR hi a ṭhahnem ngai aw siapa. PR ti cu Pitu lu ṭhu lei i PR thokhan ti lo ding ti te hna PR kha a ṭhahnem. Cun supporter lei ah kan in bawmh ti lai lo. Nan i fum tawn lo ahcun ti te hna PR kha a ṭhatnak um cu. Kha lawnglawng ah khan keimah bantuk ah a sual deuhmi nih cun kan in kho ti lo le kan i fum tawn lai tinak kha si. Cucaah Pu Hram ve GS a thar nih CBC USA a tharmi nih a chimmi kha kei cu kan ha tla i Natein na kan ṭanpi a hau rih. Atu cu kan i thlen thluahmah. Chinland Council i a ummi hi ṭha tein kan i fum tawn i kan ngan a dam hmasa lawnglawng ah a dang lei i Chinland ah aa tel rihmi kan unau pawl i fumtawnnak he kan kal kho lai. Kanmah Chinland Council tan hmanh hi ṭha te dam huaha lo i kan um ahcun zeitin he a dang i vei kanmah sinah um rih lomi hna kha rian kan ṭuan ṭi lai ra u ti cu ningzak si lo maw? Cucaah kanmah chung hi keimah ka dam hmasa a hau. I keimah kaa telmi Chinland Council a dam hmasa a hau. Khate kha tu cu kan i zuam i kan hma a kal cang ee ti kha GS pa kha vei le kan duhmi si. Ka lawm tuk. Siseh kan lawm. Si hika hin thawngpang thar te van kan chimtu khan um i kan hawipa Arun Hakha FC ai timi nih khan te. Zahan zan cu Hakha an i kap i mipi tarnu kum 60 hrawng a thi e ti si le Hakha kiangkap ah khan meithal thawng a ring len ti kha cu thawngpang kha cu kan theih pah na khan mipi leikap tuarmi le a thimi um um lai ti bantuk kha tlamtling kan thei lo i hika Arun Hakha FC nih khan mipi theih in thawngpang na van kan hrawmh le kan i lawm i thawngpang tlamtling deuh hna thahnaw kum si le van kan hrawmh ṭhan te la mu timi te kha lunglawmhnak bia te van chim ta ka duhmi si. A ngaihchiatnak tongmi innchungkhar tu Pathian in hnem hna sehlaw timi zong kha hika zawn hin van chim ta ka duh fawn. Cuti si ahcun biahalnak dang a van kal u si law kan hnulei i kan rak chim pah lengmang mi Chinland Government Force timi Chinland cozah ralkap hi anmah lei nih le zeihmanh zei kan ti la thanhnak mipi sinah thanhnak le chimfiannak kha zeihmanh um lem lo i ka Chinland Government Force kong he pehtlai khan zei tal thawngpang um maw, a ṭhangcho ṭhanchonak a um maw, mipi nih van theih theih ṭha ding te hna maw timi kha sia van hal ka duh ngai. Si. Mipi nih theih a ṭhami kha um e maw? Atu cu kan ṭhancho, kan ṭhancho. Cucu Pathian cung zongah kai lawmnak a si. E, zakhat ah zakhat kha a malu kha kan tling rih lo i mu. Atu cu atu thla dih hlan ah hin cun kan tling dih lai. Cucaah Chinland Government Force kha kan tlamtling i an hlaw te zong kha acozah nih a pek cang hna. Cun an uniform te zong kha tu cu caan tlawmpal ah na hru dih cang lai i khate kha cu vei Pathian cung zong ah kai lawm i mipi cung zong ah nanmah thawng a si ee. Cucaah hihi kan i fumton khawhmi hi ralkap bu khate ah kan um khawhmi hi a ṭha ngai ee ti kha tuinak i van lek ning law kai lawm. Siseh, thawngpang ṭha tawifiang tein thawngpang ṭha Chinland Government Force a chung tein a kal ziahmah ko, an ṭhangcho thluahmah ko. Tlamtling dengmang cang, tlamtlin dingah hruaitu hna nih si khawh chungin an zuam zuam ko timi thawng te kha tawifiannak te van kan thanh mi si le lunglawmhnak tampi kan ngei. Asiacun peace talk kong he kan van kal pah tuah lai i tu lio ah thawngpang a leng ngai mi cu kan theih cio bantuk khan July ni 31 Yettaya pi A khan ah khan mah le mah tein president ai sitermi nih a chimmi ah khan remdaihnak kong he pehtlai in remdaihnak anmah he ai ceihmi phoihsi pawl kha te a van chim i cu ahcun CNO zong kha an i tel timi kha a van chim tikah dothlennak a tuahmi minung tampi kha kan lau. Le asinain thawngpang ṭha te kan van hlathlai tikah khan an hruaitu pawl catial ning tete hna kan van zoh tikah khan khi a vei ngai khi mipi lung khi ai ṭhen cheu ngai a ruang cu hihi CNO hruaitu dihlak hnatlaknak kan tuahmi mi si maw cheukhat hnatlaknak kan tuahmi maw a si maw hei ti bantuk te hna zong kha biafiang khi theih khawh a si lo. Asinain CB hruaitu pakhat simi Salai Zaw Mang nih a ṭialmi hei ti bantuk le cun amah CNO CNDF i hruaitu pakhat Salai timi Thun nih a ṭialmi hei ti bantuk te van zoh tikah khin hi atu cozah ralkap cozah hi remdaihnak an tuahmi hi hruaitu dihlak lungtlinnak le hnatlaknak a si rua lo hlah maw timi te hna zong cu a um. Le zei va si hmanh ah anmah cu remdaihnak biaceihnak peace talk kha an va tuah zong tuah lo zong anmah kha vum ko seh law mipi chungah hin biahalnak asiloah lunghrinhnak lungawṭawmnak um ngaimi pakhat cu amah i remdaihnak va tuah taktak hna seh law CDF Khualngo ram hna khi anmah lawng nih khin an ṭhawl khawh hna lo caah an tei khawh hna lo caah khin CDF Khualngo ram hna khi anmah ralhrang he i bawm khan an kap hnga maw an doh hnga maw hei ti bantuk CNF CNA CC ca lila zong kha anmah ralhrang he i bawm khin harnak le buainak an chuahpi hei ti bantuk hna zong khi mipi sinah khin bilak te biahalnak te le ruahnak kha tampi um kho le i khi kong he pehtlai khin remdaihnak khi va tuah taktak hna seh law CDF Hualngo ram caah ṭihnung a si hnga maw asiloah a dangdang ca khan teh ṭihnung si hnga maw mah tiang khi mah tiang dirhmun khi an phan kho hnga maw timi kha nangmah na hmuh ning te a van kan chim piak hmasa law sia. Si ka lawm. Si hi kong hi vei zei kan ti lai an i chawnh ti kha hrawnghrang kha si le nanmah Tarian media pawl nih kha anmah lei kha ṭha tein hal deuh ko hna u law. Kei cu ka sewin sa ti lo. Ka i zaw puang cang. Cun a khuam zaw ka khuam ti lo. Kan habe se ti lo ti ka hman le ka khuam ti lo le. A ruang hi Chinpi i fumtawn kho lo nak ding ah a hnawh a se tam bik hi khoika in ah thawk ti ahcun atu kanmah CNO CNDF aa timi Falam a che a che sai kan ti lai cu lu cheukhat ah hin aa thawk lengmang. An dihlak ka ti lo aw. CNO CNDF lu pawl cheukhat ruangah hin Chinpi hi zeiti hmanh ah ai fumton kho lai lo ti hin a hlan ahcun ka rak tuah tan cang. E zeiti hmanh ah ti khi cu ka duh lo na tein ti. Anmah ruangah hin Chinpi i fonnak he deuh kha kan cung lengmang e ti kha cu ka chim khawh. A hlan ti ah mu. Cu atu zong cu zeidah an tuah ti zong he kei cu ah ka huam ti lo. Kana pawl khi. Cucaah chim ka duhmi cu cu nainganzi palaphong kan si ah timi ICNCC hna nih cun ziah ṭha tein a hriamtlai phu cu an ṭheng kho lo an member pawl cu. Cun CPU CPA zong nih hin biatak tein anmah mahamei kan si an ti ah mu CB mahamei an i tel tikah cun fiangfai deuh khi tuah tuah hna seh la ṭha. Atu i fumtonak zong hi ka zoh tikah kanmah lei a ummi hi cu one voice in kan kal i Chinland Council cu a fiang CC kan ti a dih ko. Anmah lei khi a dih tawn lo. ICNCC, CB an ti cang um. ICNCC, CB, CPU an ti. Khati ah khan a ṭha lo ngaimi si. Cucaah anmah khi ṭha te i fumtawn hmasa sehlaw a ṭha lai tiin ka ruah. Atu i Chinland Council i fumtawnnak ding ah hin cun anmah lei khi pathum, phu thum an um i mu. Mah phu thum khin ṭha te i fumtawn hmasa sehlaw a ṭha lai tiin ka ruah. Atu cu Sakasa hna an van chawnh ti zong kha thawngpang leng tikah khin anmah cung zongah khin emotion a tampi lai, a zangzak ka zangfah ngai hna. Cucaah ka ti lengmang mi cu mi cungah hin Base tuah hlah u law mi cu a phopian khomi kan si ah minung hi cu a phopian khomi kan si ah cucaah minung cungah hin si lo i sahni cungah hin dir u law ka ti lengmang hna kha si. Kei cu sahni cu ka zumh, minung cu ka zum thlu hna lo. Sahni a ṭha ahcun minung cu kan hruai kho ko lai ka ti. Cucaah Chinland phuasipung a che company hna thong sia tung kha kan rak tuahmi si. Khate nih kan nih ca kan tlai ko cu Chinland Council cu khate kha um hlah sawh tu hi kanmah zong kha zei hua kan si lai lo. Cucaah anmah ICNCC ti te pawl, CB ti te pawl, CPU, CPA ti te pawl khi fiangfai tein mu le maung khi i chia u law bu khate um tuah u. Phio phia um hlah u. Ka ti lengmang nak kha si. Cucaah a donghnak chim ka duhmi cu atu kan unau kan ti ko lai aw. CNO, CNDF ah a ummi hruaitu cheukhat hi Chinpi ṭhenṭheknak dingah khua khan lengmang mi an si ti kha kei cu chim ka duhmi si kai lo. Siseh law, mah kongkau ah khan cun tampi peh ding zong kha vom lem lo e. CC dirhmun tu kha van in hal ka duh ko sia. CC dirhmun ah hin teh mi tu remdaihnak kong he pehtlai in zeitin thlan nan ruah ning si. Remdaihnak hi a kan tuah ve a ṭha ko te hnga lo maw asiloah mipi duhning hi dah kan zoh lai asilo nam a khi dothlennak hi dah a dih dongh tiang kan pehzulh lai hei ti bantuk kha mu hi peace talk kongkau he pehtlai in CCE nan stance kha zei bantuk dah a si ti kha mipi nih khan theih kan van duh ngaimi pakhat cu si le kha kong he pehtlai khan biafiang hna chim awk ṭha hnga maw? A sia a ṭha me teh. Mi Aung Hlaing he remdaihnak tuah dak ding ahcun atu lawlaw se cu kannih Chinland Council nih cun zeihmanh a thar in policy zong kan thlami um lo. Ṭawnhlazi kan rak tuah lio i kan rak thawh ning bantuk te he kan kal rih ko. Cucu kanmah Chinland Council stand a si. A thar um lo aw. A hlan i dothlennak kan rak tuah ning te kha tutian a si ko ti khan nan lungfiang ding kha si. Cun kannih cu Chinland Council cu phuaisi nganpi kan si tikah khan kanmah EAO a simi CNF zong nih CEF ah khan aa telmi si cang i kanmah zong cu CNF in through CEF ah zong kha kan i tel tinak kha si ko i mu. Cucaah CEF hna i an policy zong cu a biapi lai cu. Cucaah kanmah private hna i remdaihnak kan tuah lai tuah lai lo ti kha zeihmanh a um rih lo ee. Chinland Council cu a hlan tein ṭawnhlanzi kan rak tuah lio ning tein khan lawlawse cu kan um rih ko ee ti kha mipi hna sinah van chim ka duh kai lo. Hi zawn ah khan a biapi bikmi cu a biapi ngaimi cu te sia mipi pressure kha si mipi PR Pitu luthu i PR kha a biapi ngaingai mi si i tuanbia kanmah he ai nai bikmi cu Mizo National Front nih independent an khel i kum zeimawzat chung kum 20 leng chung Pu Lal Deng hruainak tangah an rak khel i India cozah kha an rak doh i minung zong tampi nunnak a rak liam. A donghnak ahcun Christian Peace Committee Reverend Dr. Zairema timi hruainak an Christian Peace Committee kha rak dirh si i cu nih cun biatak tein MNF lei kha an rak chawnh hna. An rak chawnh hna tik kha mipi kan tuar tuk cang i zei si hmanh ah remdaihnak tuah ko u ti kha an rak ti hna. A donghnak ah cun Pu Lal Deng le NNF hruaitu nih khan remdaihnak kha an rak tuah i cuticun Mizoram kha Mizoram buainak kha a dong kan ti lai cu fawinak cun le hei chim duhmi cu an rak i timhmi kha independent rak khel kha a si i asinain a donghnak ah cun Union Territory a si a hnu ah state an van ngah i atu dirhmun khi an phan le kha kha dothlennak an rak a rak donghnak a ruang kha a fawinak kan chim si ahcun Pitu Lu PR mipi a nawrnak ruang ah khan si. Ka chim duhmi cu CC nih hin nanmah tein remdaihnak kan tuah cang lai asiloah dothlennak he kan kalpi peng lai ti kha nanmah nih khan za a za biakhiahnak nawl nan ngei zong si kho asiloah mipi lei nan zoh zong kha si ko mipi nih hin ramchung ramleng mipi hna nih kha zei si hmanh ah kan ba tuk cang i remdaihnak hi kan tuahpi ko lo te mipi lei phi ah hi um sela te mah zawn ah khan CC nih zeitin thla ah kan mipi hna duhnak cu kan zulh a ṭha ko nan ti hnga maw asiloah zeitin thla kha zawn biakhiahnak nan tuah hnga? Vei, hi kong ko hi cu mu kanmah Chinland Council cu a cu a ve a siwe pi kha kan tuah lai i biachan ah kha hi bang tu kong ko ah cu tuah te ding kha si lai. E, biachan ah hna kan tuah ahcun keimah hna nih media sinah na sinah ka chim ka chim ti lai lo. Pio Khun ya pu le sim hi chimnak nawl ngeitu Tuizi hmu nih kha a rak chim te ding khi si. Cucaah tu na chimmi cu a dik hme teh. PR hna tampi rak um lai i cu a chene kha a van dang ahcun ti Chinland Council pi meeting kan au lai i ve khua kan khan te lai i mah hnu kha cu chimnak nawl ngeitu pawl nih khan media khan chim te lai i mah lawnglawng khan an thei khawh lai. Atu hi cu zeihmah um rih lo ti kha si ko na chimmi cu a dik ko cu ka lawm. Okay, siseh, kan biaruahnak hi kan i ceih dingmi tlangtar tete zong kha a tlam van tling pah cang i cun suimilam pakhat a van tling cang le zei si hmanh a donghnak lei kan van kal pah lai i kan dothlennak kong he pehtlai in mipi hmuhning le ruahning kha ai ṭhencheu ngaingai cang atu dirhmun ahcun. Zeicahdah phu cheukhat nih remdaihnak an ceih timi thawng kan theih. Phu cheukhat nih ve mipi hna zong mah khua le ram cio ah kir an duh cang hiti bantuk a hleice in Thantlang mipi hna zong kir an duh cang hiti bantuk kha thil kha thawngpang kha tampi um tikah mipi kan thinlung a vaivonh saling te seh tu lio hi. Hi dothlennak kha tha maw kan piak rih ko ne lai maw siloah zeitindah kan kal lai timi ruahnak le lungawṭawmnak kha kan thinlung ah khan fakpi ai paih lio, ai sual lio kha a si i a donghnak lei ah khan kha kong he pehtlai in mipi sinah khan zei bantuk bia dah cah na van kan duhmi si ti? Sia mipi dothlennak cu a si taktak le ti mipi aw an cu a biapi ngai me teh. Aw mipi lawng nih khan nan ti ah le kanmah ṭawn hlai i Letwe a tuahmi pawl aa baw zong kha biapi hoi lai. I kan phu hnin te hi lungrual te kan kal ahcun lam ṭhatnak hi kan pan te ko lai tiin ka zumh. Atu ah Thantlang kongkong hna hi kan kir lai ti bantuk kha um le kei cu kir hlah u kir u ti kha kha bantuk kha ka chim duh lo. A bianabia ah kan kir lai ti hna u law kir u law hi ralkap he khua nan sa ṭi kho taktak hnga maw? Ti zong kha ka lungre thei ngai. Ralkap hi mi Aung Hlaing ralkap hi an chia hru tuk le khua hna nan sa ṭi kho taktak hnga maw ti zong hi ka lungre na kan theipi. Cu kan nih nih sile kan ṭhawl kho ka ve ralkap misual hi kan ṭhawl khon fawn lo. Cucaah nan lungre hi kan in theihter bak ko. Ruahnak zeitin a kan cheu le ti zong hi ka thei kho bak lo. I A caan nih hi lai a rel te lai i Pathian nih zei thil hi a rak tuak te lai ti tu hi kei cu kan hngak lengmang ko. I mah ahhin cun kanmah cawnhlai a phuaisi pawl zong hi dingfel tein um kan hau dih cang. A hlan bantuk i um a hau ti a vai um aw a ṭha ti lo hi dingfel ngai in Pathian lei he naihniam te khua sa ṭi. Number two, Mipi he naihniam te khuasa ṭi i mipi duhnak he ṭha tein ngai i mipi duhnak he kan tuahpiak kho lo hmanh ah ṭha tein a kan lehkhan khawhnak ding zong ah hin mi kanmah ṭawn hlah i a phuaisi pawl zong nih hi i zuam a hau lai ti hi cu ka lung a pem bak ko cang. A ruang cu kanmah nih le luklai kan ti kho fawn lo. Cun nanmah kha nawl kha kan in pek ahcun le khua nan sa ti kho taktak hnga maw ti zong hi ka lung he a rei thei ngaimi si ee. Hi kong ko ah bia hi kei hi bia le hi ka foi tuk ko na tein kai harmi zong um um ngai tawn ko. Mah kong ko ah hin cu mu. Khate kha van chim ning law ve nan lung a dam ding hnga maw ka thei lo kai lo. Sorry bak si. Siseh siseh kan lawm ṭhiamṭhiam ko. Siseh law kan donghter cang lai ka van ti na comment ah khan biahalnak te kha van um pah caah pakhatnak cu keimah kong he pehtlai in biahalnak si i uh, nai hrawng cu cu bia na chim ti lo e ti kha live in kan van hal ta ti kha si le ka YouTube channel kha a rawk la mu sorry bak si ka YouTube channel kha a rawk i tu he video zong ka upload kho lo ka tuah kho lo e atu kan fik cuahmah lio si ka YouTube channel a ṭhat tikah khan ka van chim ṭhan te ko lai. YouTube channel a ṭhat hlan kha hi kan manh caan tete ah Facebook tu hna khan chim khawh ka van zuam lai timi kha tinnung na biahalnak te kha tawifiannak tein van nan leh ta ka duhmi si. Le biahalnak cu hika pehtlai in sikong sinah na kam hana nga yi sui noi hmu philai in ti si. Di Chinland Government Force i ti chek ah ba phim male. E ma kha kha ta chun nak ah Chinland Government Force an um CNF CNA an um e kha kha si e hmailei ah biaruahnak hna va um seh law ti kha a si le zate aiawh khan CC nih hin biaruahnak kha kalpi kho lai maw? Chinland Government Force na CNA hna um tikah khan mu e kha kong he pehtlai khan zeitin thla a kal ning si te lai timi kha an van hal duhnak si ṭheo lai dah tiah ka zumh. Cyrus Lian le kan duhmi cu thil kha a van can tikah cun thil a cang ning nih khan thil nih kha kan kalpi lai i a che nih kha kan kalpi lai i mah te tikah khan fiang deuh in kan leh kho ko lai tiin ka zum. Atu lawlaw se hi cu kan leh kho rih lo hi na me khun te hi. E Chinland Government Force cu Chinland Kawngsi tangah Chinland acozah tangah ummi ralkap kha si ko le hmailei cu ngeinchai kongkau thil hma lak ding hi cu CNF zong a si lo, Detantra acozah pawl zong si lo, Hlutduama pawl zong si lo ee. Chinland Kawngsi nih hi bantuk thil kan phan ahcun ṭawl a rel te lai ee ti kha a toi fiang nai van chim ka duh kai lawm. Siseh na lawm. Hika biahalnak dang pakhat cu van tum van halmi si le Chinland Government Force caah zeitin thlaram leng lei ah fund kawl an tim ning a si vun kan hal piak ta law ti sel atu tiang ah mah Chinland cozah ralkap he pehtlai khan fund hawlnak kha hei um rih lo caah khan fund hawl hna an tim maw ti bantuk kan van hal duhmi si lai e. Eh, kai lawm sa van tum kai lawm. Kan i hawl te lai hawl ding kha si. Atu lawlaw se cu Chinland Kong Chin Pi Su tap phuai Chinland Government Force hi kan phuai ka te se le acozah nih hi lawlaw se cu a cawm lio si. Acozah a khun a hmumi cungah siseh, cun ramdang a kan bawmmi cung zong siseh, acozah nih a cawm lio si. Caan tlawmpal ah Vanrei team phaisa khawltu phu nih contact hna nan tuah te lai i a rau hlan ah a muisam nan hmu te lai ee kan in phaisa kan hawl te lai ee ti kha cu ti nih thon kan than cia si kai lawm. Mm. Okay, siseh, lunglawmhnak tampi kan ngei. Chinland Government Force kha atu ahcun fund hawlnak khan tuah rih lo caah kan te fund hawlnak an rak tuah tikah cun e khati ralkap pakhat dir kha kan duh cio mi kha sile thazaang kan rak chuah cio ding kha mipi kan tuanvo cu a si te ko lai. Cuti si ahcun tutan i kan biaruahnak he mah vial khan van si rih sehlaw a rak kan zohtu le comment rak petu nan dihlak cungah kan alawm. Kan tuzaan i kan biaruahmi chungah hin na lungtling mi zong um lai, na lungtling lo mi zong um lai, minung ruah ning le hmuh ning kha ai khat thlu cio kho lo i mah vial khan kan biaruahnak kha kan van donghter lai le CC lei hruaitu Pu Bawi Kung Cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Zan dang ah kan dihlak kan tong ṭhan hna lai. Chun ṭha, mang ṭha dih hna u.